Salam tabi basa semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 7 lemai. Begulai baru enggau aku Jessica Chung, kitai lanjur ngagai isi berita. Perintah Nengeri Sarawak udah berunding enggau operator serikat penerebai bilun ngambika nyedia penerebai khas ungkup nembiak ke belajar di Sabah. Menteri Perengka Pengangkut Nengeri Sarawak, Datuk Lee Kim Shin madah, tu berindik ari peminta nembiak Sarawak ke belajar ba nengeri nya. Sebedau tu, opis menteri nya bisi nerima peminta ari nembiak Sarawak ti belajar di Sabah minta nyediaka penerebai bilun khas ari Kuching ke Kota Kinabalu enggau ari Miri ke Kota Kinabalu. Nitihka ngagai peminta nya, perintah negeri udah berunding enggau Malaysia Airlines, AirAsia, Malindo Air enggau MASwings sentang pengawa deka ngatur penerebai khas ngagai palan nya dikena nangkup guna peminta nembiak Sarawak. Nembiak mega dipinta nanya terus ngagai serikat bilun nyema deka meli tiket bilun sida. Tu ngambika serikat bilun ulih ngengkahka nembiak tu dalam penerebai bilun khas. Lee mega ngarap nengah chara tu ulih mantu nembiak pulai baru ke kampus sereta neruska pelajar sida ba semester baru kena 5 April tu. Maya ke diatu, Perintah Negeri Sarawak deka ngurangka penyampau penerebai bilun tegal gaya pengelekai COVID-19 ti semina penerebai bilun ke udah dikemendar aja tau masuk. Dua bakal enggau tiga iku agi diripotka selamat dalam penusah sebuah helikopter H125 terempas ba Padang Bilun Sultan Abdul Aziz Shah di Subang Jaya pagi tadi. Diteka penerang penusah nya nyadi urung 9.18 pagi ke alai bisi 5 iku dalam helikopter nya. Entara sida tu iya nya siku ke mai bilun enggau penulung iya sereta tiga iku pasinjir nepan nya. Direktor Opis Bomba enggau Penyelamat Selangor Norenzam kena hari Empat madah, sida nerima riput sentang penyadi nya urung pukul 9.47 pagi tadi lalu lengkas ngagai palan nya. Siku ari sida patah kaki enggau bakal ba pala lalu siku agi telih ba kaki. Taja pia iya madah helikopter nya nadai angus enggau semua sida diripotka selamat. Nitihka penerang helikopter nya terempas ba palan LTSAAS. Nangkan ke nya Ketuai Polis Pelilih Petaling Jaya ACP Nik Izani Mohamad Faizal madah helikopter nya terempas ba Padang Bilun Sultan Abdul Aziz Shah urung pukul 9.18 pagi tadi. Semua sida udah dianjung ngagai sepital ngambi diperubat lalu kes tu benung ditasat Biro Siasatan Kamalangan Udara. Atur nagang pemindah diteritka agi PKPD ti dipejalaika di Kampung Bintawa Ulu enggau Kampung Bintawa Tengah kenyau 16 Mac nyin tadi bejalai enggau lancar naka hari ke-9 iya nya hari 3. Jadi alhamdulillah setakat ini semuanya berjalan dengan lancar. Hanya peringkat awal saja kita menghadapi ada isu-isu kecil tapi telah pun dapat diselesaikan dan setakat ini hari ke-9 keadaan berjalan lancar dan saya dapati penduduk kampung dapat menyesuaikan diri dengan baiknya. Peresa COVID-19 ti dipejalaika 4 hari ke udah ngayanka lebih 3,700 iku ke diperesa, semina siku aja ditemu positif sereta udah dianjung ngagai palan kuarantin ungkup proses ke bukai. Dan besok akan diadakan tes saringan yang kedua, saringan kedua yang akan diadakan di tempat yang sama yang akan melibatkan kesemua hampir 4,000 orang penduduk kampung. Jadi kita telah menyarankan kepada JKK kampung kita untuk memaklumkan kepada penduduk kampung supaya dapat turun mengikut giliran, jadual akan diberikan supaya semuanya dapat akan diberi saringan. Nangkan kenya Chairman JKK Kampung Bintawa Ulu, Bujang Muhammad madah ke ia puas hati enggau bantu sereta penyiru raban ke bekaul udah besaup ngelempung ke tating penusah ke ditapi peranak ba kandang endur nya maya diatu. Sebagai wakil Ulu mengucapkan jutaan terima kasihlah kepada semua yang berkenaan untuk mengagihkan makanan dan semua agensi-agensi kerajaan termasuk kali pejabat daerah Kuching, NDO dan jasa turun padang lah untuk mengatasi dan mengawali agihan dan penduduk-penduduk di Kampung Bintawa Ulu. Pengerami nyuak ke bantu pemakai basah ngagai peranak Kampung Bintawa Tengah ngau Kampung Bintawa Ulu udah dipenyadi ke Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi. Bisi 15 agensi ke bukai mega nyaup mantu ngagih ke barang pemakai ngagai tetiap rumah peranak nyengkaum gerempung ukai dikuasa perintah, NGO serta raban bomba. Tu pengerembai Covid-19, Sarawak ngerikodka 141 kes positif baru Covid-19 maya Hari Tiga. Kes sudah gerai enggau dikemendarka pansut ari sepital iya nya 118 kes. Taja pia bisi siti kluster baru diripotka iya nya kluster Chupak ba Pelilih Serian. Nitihka penerang Komiti Mutarka Penusah Ngenyit JPBN Sarawak, kluster baru tu ngaul kluster komuniti ba Kampung Chupak, Siburan ba Pelilih Serian. Indeks kes ngagai kluster tu iya nya kes ke 11,561 ti ngaul siku indu peranak setempat ke beumur 27 taun. Opis Pengerai Negeri Sarawak madahka siti kluster udah punas, iya nya Kluster Geronggang, Sibu, pengudah nadai ngerikodka kes dalam timpuh 28 hari. Kelimpah ari nya, Pelilih Tebedu betukar status ari kuning ke status jingga, nangkanka nya Pelilih Tanjung Manis betukar status ngagai jingga ari status kuning. Ba pengerembai ke sama, JPBNS udah ngaga pemutus setuju ngemendarka sektor ekonomi baka spa, refleksologi, palan urut kaki enggau palan karaoke dibuka baru berengkah 27 Mac tu. Pemutus tu diambi dikena mulaika pemanah ekonomi lebih agi sektor ekonomi di Sarawak. Raban Soldadu Malaysia ATM besedia nyikap diri kelebih agi ba sukut pengelikun siber berindik ari penerang ke bisi jaku ngemba ti dipansutka Kaunselor Kedutaan Korea Utara ba Malaysia, Kim Yu Song. Panglima ATM Jeneral Tan Sri Effendi Buang madahka ATM deka nentuka menua tu likun enggau negapka agi nyikap diri napi pekara nya. Menua diatu ukai semina napi ema fizikal tang mega nengah jaku ema siber. Taja pia pekara nya agi ba tikas ulih dijaga. We increase our state of apa kata orang pemerhatian lah, eh, especially on cyber ni kan. Well, we hope for the best. Our team is working hard kan. Benda ni orang kata something that you cannot avoid. On the ATM punya side ni, I think we will do what we need to do to make sure that Malaysia is safe. Mak ke diterima nengah cyber nyadi pekara ke pemadu di kemerat ATM. Tu ketegal udah nyadi pengawa ninting ari mensia mayuh, ti mayuh nguna teknologi cyber dalam atur pengawa besesari baka bebeli ke barang tauka mayar utai nengah tali arus. Jeneral Effendi nerang sentang penerang pengudah Yu Song ti madahka Malaysia patut nerima empas ari pengawa nya lebuh meri jaku tuduh ngagai rayat iya. Polis Diraja Malaysia PDRM minta mensia mayuh meda penerang ke silik ba laman web rasmi Kaunsil Pengelikun Menua MKN sentang standard atur pengawa SOP COVID-19 ke pemadu baru. Tu mungkur SOP pengerami tauka program bakal licha, kus enggau perkara ke bukai dalam timpuh pengelekai COVID-19 tu. Ketua Polis Menua Tan Sri Abdul Hamid Bador madah SOP itu ungkup sebarang pengerami tauka program ke berbida nitihka status atau nagang pemindah ti diterit ke ba tetiap negeri. Status negeri tu ianya negeri ke diterit ke atur nagang pemindah mulai ke pemanah, atur nagang pemindah belebas enggau atur nagang pemindah diterit ke agi. Yang mega ngelalau mensia mayuh ngambil keseruran ngerikut ke diri dengan aplikasi My Sejahtera tauka nulis nama serta lumur telefon dalam bup rekod tetiap premis ke dilawak sida. Tuju tu dikena ngemudah ke upis berkuasa nyidi pemindah mensia mayuh serta kontak semak nyemak bisi kaul enggau kes positif COVID-19 ba premisnya. Ku madah semina sekali aja peresa tikas pengangat tubuh nyemak ba premis tauka begunan ke sama baka kompleks bebeli ke barang. PDRM deka terus berjalan ke operasyen pengasih SOP dikena nentu ke mensia mayuh nitih ke gerah ke udah ditetapkan. Penyampau 29.45 bilion ringgit i-Lestari ti mungkur 5.23 juta raban wang turu pengereja pengawak KWSP udah dikemendarka naka 12 Mac nyin tadi. Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madahka penyampau 52.48 bilion ringgit i-Sinar udah dikemendarka lalu ari penyampaunya 32.74 bilion ringgit udah dikredit. Mulai 8 Mac yang lepas, kelayakan permohonan kemudahan i-Sinar telah ditambah baik bagi membantu rakyat meneruskan kelangsungan hidup. Setakat 14 Mac, pengeluaran sebanyak 52.48 bilion ringgit telah diluluskan yang melibatkan seramai 5.94 juta pemohon. Daripada jumlah itu, sebanyak 32.74 bilion ringgit telah pun dikreditkan. Nangkan kenya utang statutori menua nak kalak berubah hari tahun 2009. Pekara tu dipadahka Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz maya mantaika riput Unit Pengatur enggau Koordinasyen Stimulus Ekonomi Entara Agensi Nasional Laksana ke 46 maya Hari Tiga. Penyampau utang statutori bedau ngeluit takat 60% enggau penyampau utang bagi tiga instrumen perintah ba ujung bulan Disember iya nya 58% ari penyampau pemansut asil kasar menua KDNK. Pada akhir Februari 2021, jumlah hutang ini adalah 54% KDNK dan dijangka mencecah 58.5% pada akhir tahun ini. Jadi, masih belum melepasi had hutang statutori 60%. Instrumen utang ke bukai bisi takat statutori ke diri empu enggau semuanya agik ba dalam takat akta ianya 35 bilion ringgit ungkup peminyau negeri luar enggau 10 bilion ringgit bagi utang bil perkara wang Malaysia. Dalam keadaan ekonomi biasa, kerajaan perlu mengimbangi di antara perbelanjaan untuk rakyat dan kadar hutang negara. Namun, apabila negara berada dalam krisis ekonomi, maka keperluan perbelanjaan untuk rakyat akan lebih besar menyebabkan paras hutang juga meningkat. Ekoran itu, kerajaan telah meletakkan kepentingan untuk membantu rakyat sebagai keutamaan, termasuk dengan menyuntik sejumlah 340 bilion ringgit ke dalam ekonomi melalui beberapa siri pakej stimulus. Tajapan hutang majak nambah berindik ari perintah udah ngeletak ke penyampau 340 bilion dalam ekonomi dengan pakej rangsangan tanto agik bedau datai bak takat statutori. Nak kata dulu berita Iban TVS, berita tu boleh dipedak baru bak Facebook TVS News. Anda ingat jaga pengerai diri bersaup kita nagang pengelekai gig penyakit COVID-19. Kita nyaga kita. Selamat lemai semua.